Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Pun berita, Taman Negara Niah deka diaku nyadi Taba Pesaka Dunia UNESCO sebedau ujung taun 2024. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, pengawa ngaku nya ila deka matak mayuh agi temuai ari menua tu enggau menua luar ke Miri. I'm very sure before the end of this year, Niah Cave will also be recognized because we are reaching to the last leg, the last end of those survey that we are doing with ICONOS, the body that comes under UNESCO, that give all this accreditation. The last one was last November. I was made to understand by July, inshallah, by July this year, we should be getting Miri or Niah Cave as another World Heritage Site. When you have got that accreditation from UNESCO, you can see the number of visitors coming in, how developed or how it will be programmed as a must-visit place when you come to Sarawak. Iya bejaku munyi nya lebuh bejaku ba pengawa ngelanchar ke Miri Kongsi Bazaar 2024 kena hari 6. Berebak enggau nya, Datuk Seri Abdul Karim mega merambu nyeleti begunan lama Opis Residen bagi menua Miri nyadi palan seni enggau budaya kelimpah diangkat nyadi museum. Iya madah baru Opis Menteri Sida deka meri agih belanja sepenyampau RM150,000 dikena ngatur Kongsi Bazaar ba taun baru. Berita nangkan nya, Speaker Kaunsil Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awan Nasar udah nerima penemuai basa ari Alumni Fakulti Perubat Batch 85 Universiti Kebangsaan Malaysia UKM di Begunan Dun Sarawak Empai Lama. Delegate nya betuai ke Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Dato' Dr. Jerip Susil enggau tuju manjangka kaban delegate ngagai pemanah enggau pengelai Begunan Dun Sarawak ke nyadi siti ikon ngagai Sarawak. Berebak enggau nya, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia berkongsi pasal bermacam budaya Sarawak enggau mega sejarah Dun Sarawak ke nyadi Balai Undang-Undang Pemadu Tuai di Malaysia. Delegate nya mega bisi limpah nemuai ngagai Balai Aum di Ringkat 8, Begunan Dun Sarawak ngambi mendak semak agi pemanah enggau pengelai lakar bangunan nya. Ngalih ngagai berita bukai, Makit Pasar Bau baru nyediakan endur ke lantang agi ngagai bala pedagang enggau pengusung. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak ke mega Kaban Kaunsil Negeri Adun Tasik Biru, Dato' Henry Harry Jinep madah, Makit ke udah bedagang ke hari Januari nya dikena nuka bangsal makit basah di pasar mayuh guna bau ke udah bedagang lebih hari 30 tahun. Ko iya pengawalnya di pejalai ngamendurnya meruan lagi lantang ngau ngemuntang ke Raban Kaunsil Pelilih Bau MDB berjalai ke operasi. Jadi saya rasa lebih eloklah kita mencari tempat yang lebih baik, lebih selesa untuk peniaga-peniaga makanan basah ini yang lebih strategik, sama dengan slogan kita Greater Bau. Maka saya memohon peruntukan daripada Kerajaan Sarawak sebanyak 2 juta. Tapi 2 juta tidak mencukupi untuk kita membina sesuatu bangunan ataupun kawasan seperti ini. Ia berjaku munyinya lebuh berjadi ke pengawak berjadi makit basah bau kena hari 5. Berebak enggau nya, Dato' Henry minta kerjasama ari raban MDB nentuka berguna lama makit mayuh guna bau dikena manah bala kenyiwa dia lebih udah tembuk diselitik ila. Seraya di Kapit, pengawak ngatur Youth Entrepreneur Set Up YES nyadi sebagai ari batang program Opis Menteri Nembiak Lumba Enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Mindset dikena nara ulah rindu berdagang ngagai bala nembiak menuanya. Sapit Menteri MYSED Datuk Dr. Ripin Lamat Madah bedagang jadi komponen ke strategik dikena nyuka wilayah ngau menua tu nya dimaju ngau ulih besemekiah serta cara sosial menua ngambil ulih pansut ari dibalut penemu jelan penatai pemisi atau ke middle income trap. Ku iya, pengawa bedagang mega meri asil ngagai pemansang sosioekonomi enggau produktiviti menua serta nambah kagi tikas enggau kualiti hidup rakyat di Sarawak enggau Malaysia mega. Ia berjaku munyinya lebuh meri penerang enggau bengkel Yes Kapit 2024 di Dewan Suara Kapit kena Arinam. Ia madah baru Kapit ena tinggal ari pemansang Sarawak lalu tu nyata dipedak ari pengawak ngagak jalai alun nyambung Sibu Kapit penyawa 176 km ke dilancar beberapa tahun ke udah. Ku iya, empas ari pemansangnya udah ngubah landscape Kapit ngau ngangkat ketika sosioekonomi peranak dia serta meri empas ngagai pasar sebelah nebing Sungai Rajang baka Kanawit ngemah ngau Song. Berebak ngonya ku iya, program bekau pemansang orang dagang bergunanda dikena narit mayuh agi bala nembiak ngau peranak di Kapit ngau diri bak pengawak dagang lalunya ulih nyedia ke mayuh agi peluang kerja serta ulih mantu mutar ke penanggur orang nadai kerja serta penyerta di Sarawak. Seraya di Sarikai, program Agro Madani ke atau Konsil Market bertanam betupi bergempung Fama Sarikai enggau kerjasama Upis Palan Serbis Tanjung Manis udah mantu ngelempung ke tating belanja rakyat. Kabang Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab berjalankan inisiatifnya dikena mantu rakyat meli barang diguna nintiang hari ngena rega mudah agi ari rega market. Program kita pada hari ini telah mendapat sambutan yang agak menggalakkan. Tadi ramai orang yang datang bermula seawal jam 8 pagi di mana kita menawarkan combo madani, iaitu beberapa barang keperluan harian seperti gula, seperti mihun, seperti tepung dan kentang yang bernilai sebenarnya adalah RM15. Tetapi pada hari ini dijual pada harga RM10 saja. Jadi RM5 diskaun lah. Pihak Fama telah menyediakan sebanyak 100 pakej combo dan saya, Pusat Khidmat kami telah menyediakan 200 pakej combo untuk dibeli oleh penduduk-penduduk di kawasan setempat. Jadi ini akan menjimatkan sedikitlah perbelanjaan harian pembeli-pembeli ataupun penduduk-penduduk di kawasan ini. Ia berjaku munyinya ngagai pemberita lebih nguluk programnya di Pelaman Besai Masjid Ar-Rahman, Kampung Seberang Sarikai kena Arinam. Ia madah sepenyampai 15 bangsal ngambil bagi bak pengawak berjual agro madani tinggal nyedia ke bermacam produk menotu baka combo madani, berau, ikan, kuih mayuh kebukai. Berita kepenudi edisi malam tu. Program Food Nice 2024 kediata pengelama 2 hari berengkah hari 6 di Kuching Waterfront. Ukai semina mujur mai mensia mayuh nyedah ke pemakai asal negeri ajak temaga nyata ulih negut ke kaul penyerakup antara rakyat. Nya mega ulih narak pemertiati antara pupu bangsa ngau rakyat Malaysia. Arang sama mendiang ke berita di bai pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak ke Samangulu programnya. Hai, Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Saya kini berada di Kuching Waterfront ataupun tebingan Sungai Kuching sempena dengan Food Unites 2024 yang telah pun berlangsung selama 2 hari, iaitu bermula semalam dan hari ini merupakan hari terakhir penganjuran sempena Kembara Perpaduan yang dianjurkan oleh Kementerian Perpaduan Negara. Dan apa yang nak saya kongsikan pada hari ini, terdapat pelbagai booth-booth yang dibuka untuk kunjungan pengunjung dan antaranya semestinya pelbagai booth-booth makanan seperti laksa Sarawak, ada mi kolok Sarawak, nasi lemak dan kek kelapis, begitu juga minuman-minuman yang semuanya menunjukkan kepelbagaian keindahan juadah yang terdapat di negeri Sarawak ini. Dan selain daripada itu, turut ada booth-booth perkhidmatan seperti peluncuran pangkalan data utama PADU yang dibuka dekat sini. Begitu juga ada booth craft. kraf tangan, menjual pelbagai kraf tangan Sarawak untuk dijual kepada pengunjung-pengunjung yang datang ke sini dan semestinya sepanjang penganjuran ini adanya persembahan-persembahan hiburan dan pelbagai aktiviti sampingan yang diadakan di pentas utama. Seperti yang anda dapat lihat di sebelah sini, ini merupakan pentas utama untuk program Food Unites 2024 dan hari ini saya saya nak kongsikan kepada anda semua salah satu booth yang menarik perhatian saya, iaitu Kuching Car Boot Resale Community yang menjual pelbagai jenis barang ataupun barangan antik, barangan terpakai yang boleh dijual, yang masih boleh digunakan. Jom kita dapatkan pemilik booth ini. Assalamualaikum. Bang, kami nak interview kita sedikit, boleh? Okey, kita dapat pakai tu. Baik, saya sudah pun mendapatkan pemilik Kuching Car Boot Sale Community di Food Unites 2024 hari ini dan saya bersama dengan Awang Amigo Dizikri. Abang Awang. Boleh panggil Abang Awang. Okey, Abang Awang. Boleh tak ceritakan sedikit apa yang dijual di booth abang sekarang? Okey. Event tu kami under sida KCBS lah. Invite lah. Kami orang geng-geng vintage kat Kuching tu kawan-kawan lah. Ada dalam lima ke enam orang vendor geng vintage kami orang semua. Jadi kami orang di-invite untuk memeriahkan keadaan lah. Okey. Seperti yang kami dapat lihat di situ, kita tukar bahasa Sarawak sikit. Yang dilihat dekat booth tu pelbagai barangan terpakai. Jadi apakah konsep yang nak ditunjukkan untuk car boot sale tu? Okey. Itu adalah semua barang terpakai yang barang-barang antik lah, barang-barang lama. Tapi ini semua function. Ha. Macam piring batu, macam piring batu tu zaman 50, 60-an. Ini semua tahan lasak. Sampai sekarang tu dia pakai. Digunalah. Oh. Jadi nya setiap barangan yang dipamerkan tu semuanya dijual atau hanya pameran? Semuanya dijual and then semuanya memori. Menjual beli memori. Beli kenangan. Jadi bolehkah abang ceritakan sedikit dari mana sumber-sumber segala barangan yang dikumpul pada hari ini? Barang-barang yang dikumpul semua kami ini hobi. Semua kami minat and then kami kutip-kutip satu tempat. Macam kami Kuching lah, kami akan pergi ke merantau, Sibu, Bintulu, Sarikei, mencari-cari barang antik tu. Okey, jadi kita share sedikit apakah kita pun respon ataupun feedback yang kita tangga sepanjang penganjuran Food Unites tu. Menarik and then yang lebih ke lokal, untuk lokal lah. Untuk lokal, orang luar, orang pelancong datang apa semua dapat tangga tradisi makanan kita, macam-macam barang antik tu apa semua lokal lah, barang antik lokal. Orang dapat apa alat muzik Iban apa semua, macam apa gong ah, apa lagi. Okey, sekejap ah. Terima kasih, bang. Okey, bersama dengan saya sekarang adalah, apa nama abang? Okay, nama kami Muhammad Suhartini bin Adnan. Okey, Abang Muhammad boleh panggil Abang Muhammad. Boleh. Jadi Abang Muhammad, boleh tak abang kongsikan sedikit apa perasaan abang sepanjang abang berjalan di sekitar Food Unite hari ini? Okey, kami merasa program macam tu mesti mau dibesarkan lagi lah. Pasal kita perlu mempromosikan makanan, kebudayaan dan segala jenis peralatan-peralatan muzik-muzik tradisional kita lah, supaya negeri Sarawak tu bertambah terkenal di merata Malaysia. Kalau boleh merata dunia. Baik, itu saja yang dapat saya kongsikan dari Kuching Food Unite 2024 at Kuching, Sarawak. Dan inilah keindahan, inilah kelebihan yang ada, keistimewaan yang dapat ditunjukkan oleh negara kita, Malaysia. Satu perpaduan, satu negara, satu kaum dan semuanya adalah sama. Baik, itu saja yang dapat saya kongsikan. Saya Lia Amira bersama dengan juru video Daniel untuk UKAS. Nak kata dulu Buletin UKAS Iban lemai tok begulai ngau aku, Debbie. Berita ke sili agi tau daripada dengan semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujungka buletin edisi malam tu, aram sama meda video pasal Vision Premier Sarawak 2030 Eco-Friendly Transport. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.